Bonswa, byenveni pou swiv nou bilten nouvel. Bann gran tit: Reprezantan diferan sekter ekonomik in zwenn dan en forum State House an relasyon avek sa sityasyon korona dan pei. I annan en katriyenm dimoun ki'n teste pozitiv avek sa viris e apartir Merkredi etranze sorti Lerop, La Reunion avek Mayotte pou napa drwa antre Sesel. Seselwa ki pe antre pou bezwen fer 14 zour dan karantenn. SEYPEC i dir ki annan ase gas dan son stok pou fourni pei pou 6 mwan e STC, pli gran enportater komodite esansyel, i osi reasir piblik ki zot annan stok marsandiz pou plizyer mwan. E fas a sa sityasyon viris korona, politisyen sinyor le 2 parti politik prensipal dan pei in lans lapel pou annan plis linite e kondann bann latak personnel avek motivasyon politik lo travayer lasante. E i annan en lekspozisyon syantifik ki pe al fer pou premye fwa dan Nor Sesel pou etidye bann diferan lespes ki viv lo bann montanny anba lanmer. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Bann sekter konsernen avek lekonomi pei in zwenn dan en gran rankont apre midi pou diskit lo ki mannyer pou zer sityasyon dan pei avek viris COVID-19. Bann reprezantan ti zwenn avek Prezidan pou met zot konsern e propozisyon. I ekspekte annan en lanons par Prezidan sa semenn lo bann mezir ki Gouvernman pou pran pou asir sekirite popilasyon, ki i annan ase manze e ki lekonomi i fonksyonnen. E apre sa rankont, Komisyoner Lasante Piblik, Dr Jude Gedeon ti koz avek medya. La i ti anonse ki en katriyenm dimoun in teste pozitiv avek viris korona. Sa i en madanm Olandé ki son msye in deza teste pozitiv avek sa viris. I osi annan 2 Seselwa ki ti'n teste pozitiv. Dr Gedeon i komans par koz lo kondisyon sa 4 dimoun. Zot pa kritik, i annan sa en pti ankor pe ganny en pe problenm dan vant, sa de Seselwa zot byen. Me selman zot pa ankor ariv sa staz kot zot satisfer tou bann kriter pou ganny desarze. I pou pran en pe letan ankor. Nou annan sa zafer contact tracing ki nou pe fer, nou pe swiv bann dimoun ki'n kapab ganny an kontak avek sa bann dimoun ki ti lo avyon. Sa i bezwen kontinyen pou sa prosen 14 zour. E si i annan okenn keksoz ki leve, dimoun ki pa byen pandan sa 14 zour, zot bezwen ganny swen, ganny teste si neseser. Nou osi annan, nou ganny kantite bann call dan bann lezot establisman, si en dimoun pa byen pe rode ki pe arive. So nou bann staff lasante i anba ase kantite presyon an se moman. So baze lo sa, e baze lo lefe ki dan Lerop sa lepidemi i pe kontinyen lo son montan, i pe kontinyen monte, Prezidan in pran desizyon ki apartir Merkredi 8er diswar, tou bann dimoun ki pe sorti Lerop, Lerop an antye, enkli Langleter, La Suisse e tou bann pei Lerop pa pou kapab antre Sesel. Bann Seselwa ki Lerop, si zot le antre Sesel par lezot larout, zot pou kapab antre, me selman zot pou bezwen al dan karantenn obligatwar pandan 14 zour. Sa i pran lefe apartir Merkredi 8er diswar pou permet bann lazans vwayaz, pou permet bann airline reaziste zot bann schedule ki zot annan. Sa vedir ankor apre dan 48 erdtan. Nou annan osi bann mezir ki ti deza egziste lo Lasin, Iran, Sid Kore, sa i pou reste. Sa mezir pou permet nou bann staff kapab kop pli byen avek sa ki pe arive an se moman dan pei. Savedir tou pei Lerop pou bann Seselwa ki pe retournen i antre lo sa karantenn. Sa i enkli La Réunion avek Mayotte osi tou. Akoz La Réunion i form par la France. E pa zot konnen poudir i deza annan pa mal ka La Réunion ki pe sirkile. Me par kont bann lezot vol ver Lafrik, sa mouvman i kontinyen. So nou pou kontinyen annan flights sorti Sidafrik, sorti Abu Dhabi, sorti Dubai? Pou le moman, sa advisory i pou sa letan. E rezon ki sa in deside ki nou pou fer li pou en mwan, pa 2 semenn me en mwan, C'est à cause, sou get trend, sa pandémie, ça c'est l'épidémie peut progresser. Tout ça, le pays encore peut monter. So, avant que l'épidémie commence à contrôler, besoin de monter, avec un plateau, après il commence à descendre. Mais ça prend plusieurs semaines. So, après un mois, si nous avons dire quelque chose, il ne pas contrôle, then ça va relaxer. Mais sinon, il peut gagner, ajouter, faire plus longtemps. Par contre aussi, si après 2 ou 3 semaines, nous avons acquis quelque chose, suddenly, il amélioré, et ben, mesures qui prend une masse, then nous sommes capables peut-être faire sa restriction, tirer plus bonheur. Mais il tout dépend de qui manière ça l'épidémie il progresse dans l'Europe. Et les autres endroits aussi, tout par contre. En tout général, il y a un rapport qui est dans qui visitait, qui nous mettre en quarantaine, sort of passive surveillance, toute la chambre, l'hôtel Savoy, qui nous rapporte malade bon matin, s'il y en a qu'un, la vérité là-dedans. Il y en a un petit monde qui call, qui dit pour visiter, pas se sentir bien, et nous avons vérifié tout ça, bon, call, il n'a pas qui vraiment maladie. Il y a des autres issues, il n'est pas malade avec un signe symptômes sa maladie. Et de cette isolation, right now, il y a ça quatre dimoun. Oui. Après, il y a des Anglais qui nous tendent pour dire autres filles testé positif en Angleterre et nous mettons à côté, nous processons pour tester, nous sommes dans la circulation. Nous n'avons pas sept hommes seulement bien. Côté quarantaine, on a quatre Seychellois, il y a aussi trois Espagnols qui sont très bon matin. Nous faisons tourner de suite. Je peux y aller dans la soir. Nous pas des autres entrées, mais en dedans, je peux retourner. So, nous pensons que c'est une mesure plus dramatique, plus drastique qui pour capable et nous pour capable contrôler la situation du pays un peu plus bien. Est-ce que vous pouvez expliquer qui mesures vous prend in terms of contact tracing, qui concrètement qu'ils ont actually faire? Ok. Le temps nous faire contact tracing, nous avons besoin de connaître l'avion qui va qui en contact avec sa bonne passe qui est détecté. Et il y a un système qui nous sert d'après WHO, d'après IATA, l'Organisation pour l'aviation. Il dit des sites dans toutes directions. Et nous pouvons aller au-delà de ça. Nous même pouvons faire contact avec tous ces passagers. Nous pouvons nous classifier en bonne zone. Il y a besoin de adresse vitement. Bon, besoin adresse, bon, on finit adresse vitement, then nous prenons le deuxième layer, et là nous pouvons prendre le troisième layer, which is les avions. Depuis le matin, nous finissons en contact avec les autres endroits pour nous capables de faire ça contact tracing. Nous pouvons aussi l'hôtel, bon, l'endroit que vous êtes capable d'aller, avec taxi and whatnot. L'hôtel des Rosses, de Enchanted Island, il y a une petite place, une petite passe qui bien là-bas. C'est même un des Rosses qui est malade. Il n'est pas satisfait avec cette définition. Nous, qui là-bas, nous avons un sample, nous testons négatif. On travaille à l'hôtel, notre téléphone média, parce que nous concerne, surtout des trois hôtels dans le nord, côté on a client qui est en passive surveillance là, et je dis que notre management pas causer que pas informe du tout et qu'ils ont tapé service à mon client à business as usual, les autres sentent autres concernés. Oui, ça n'est pas normal. Il n'est pas normal, je devrais pas coopérer. Je devrais pas donner une instruction pour pas faire un petit monde sortir de la chambre ou pour ne pas déplacer pour aller aux autres endroits, je devrais pas respecter. C'est mon besoin de dire, pour dire, ben l'hôtel que nous pouvons travailler avec, ils autres peuvent respecter ça. Nous n'avons aucune indication que l'hôtel pas respecter sa bonne consigne qui nous donne autres. Et ça bonne claim qui dit qu'on peut faire, travailler peut faire, nous pas venir contre nous peut-être quand il dit, mais pas arriver contre nous. L'hôtel pas si peut faire ça, il n'est pas normal, il pas peut faire. À cause il fait nous voir plus difficile, il peut faire peut-être exposer ça à monde de façon qui n'est pas nécessaire, qui a mis à risque. Ministre pour Finances et Planification économique dit qu'il n'est pas nécessaire pour faire panic buying et que le ministère Finances, ensemble avec le secteur l'économie pays, peut travailler pour protéger la santé et sécurité alimentaire pays. Il dit que le gouvernement est expecté en une proposition budget dans l'Assemblée nationale, une proposition qui va aider la situation économique dans le pays. Ministre Maurice Loustau-Lalanne dit qu'il risque que sa vie est le produit mangé qui est expecté de tirer à partir du 1er avril, pas gagner retiré. Sa ki nou konstaté, sé ki majorité, CPEC, STC, ainsi de suite, zot annan rézèv pou en sèten kantité létan. I annan 3 mwan, i annan 4 mwan, i annan 2 mwan ki nou'nn tandé. É zot annan sistèm an plas pou reorder au fur et à mesure. É parey toultan nou pé dir, kot nou'nn arivé la, i pa nésésè ki si psikolozikman nou antré dan sa mod panik pou nou tayé pou achté tou kiksoz. So wi, mon krwar nou annan, mé i annan enn dé sekter kot nou pou santi avek létan kot i pou ganny pli afekté. Akoz parey ou konnen, nou annan nou de trwa ka COVID-19 dan péi, é normalman létan i ariv koumsa, apre en serten létan, é mon pa swété kont teni ki mannyèr nou'n kapab tyonbo sa bann dimoun, met zot dan karantenn, met zot an izolasyon, donn zot trétman, fotespéré i contain lanmenm. Bé si i propazé, parey ou konnen, i pou peak. É nou pa ankor arivé lo son peak. É létan i pou peak, nou pou annan problenm. So nou pran sa désizyon ozordi osi dan sa meeting pou nou regardé kwa ki nou kapab fer ankor plis pou protez Sésélois, pou protez nou lasanté, pou protez nou food security. Akoz sé sa dé kiksoz pli enportan. Nou bezwen gard lasanté dimoun é osi gard manzé pou donn dimoun. Si nou fail lo sa dé, nou annan problenm. So nou bezwen konsantré tou nou zéfor, tou nou larzan la. É sa ki nou'n fer, parey ou konnen, dépi Zanvyé nou pé travay, nou annan bokou diskisyon, nou annan en plan ki nou'n prezant avek Prézidan Larépiblik, nou pa ankor finaliz li, mé sa ki mon kapab dir ou, sé ki disi Vandrédi, Prézidan Larépiblik i ava fer en lanons a la nasyon, kot i ava anons serten mézir. Mé sa ki mon kapab konfirmen koman Minis Finans, mwan, mon pou bezwen, apre lanons ki Prézidan Larépiblik pou fer, mon pou bezwen anmenn en nouvo Bidze Lasanblé Nasyonal. Sa Bidze ki nou'n aprouvé, ki zot konnen, nou pou bezwen sanz li dan plizyer fason, pou donn priyorité la kot mon'n dir ou nou pou donnen. Alor i nésésè ki nou gard, fer sir Sésélois i resté dan travay, nou bezwen fer sir ki bann biznes, si zot annan problenm, ki nou kapab ed zot avek serten moratwar dan serten landrwa, ki nou ava anonsé apre, é an menm tan fer sir ki lasanté dimoun avek priyorité vant i pran priyorité. Ou konnen, létan nou dir nou pé travay lo en nouvo Bidze, é si nou pou donn sa priyorité laba, i annan dé kiksoz ki pou arivé. Premyé kiksoz, parey ou konnen, dépi 10 an, nou pé fer sir nou Bidze toultan i annan en surplus. Hein, ou'n tann mwan kozé, mon dir 2.5% primary balance, ki apépré 600 milyon roupi, bénéfis ki nou fer lo Bidze tou lé lannen. Bé la nou pa pou kapab fer sa la, akoz nou bezwen plis larzan pou nou shore up sa bann kiksoz ki mon pé dir. Alor nou bezwen kas Bidze konplétman é anmenn en Bidze pou laprobasyon Gouvernman, well, Cabinet avan, apre Lasanblé Nasyonal, kot pou napa en primary balance. Mon pé anticipate ki pou napa. Bé nou bezwen crunch bann numbers, etc. Parey mon pé dir ou, espér lanons Prézidan Larépiblik, apre nou met tou ansanm. So Bidze pou diferan avek sa Bidze ozordi. Parey i annan bokou dépans ki Gouvernman i fer dan CAPEX, hein, dan proze kapital Gouvernman. Nou pou bezwen revwar sa. Akoz kot nou pou ganny larzan? Nou bezwen grat la, met la, tir isi, met laba, é donn priyorité. Parey mon'n dir ou, i nésésè pou nou donn sa priyorité. Apre lanons Prézidan, kantité létan i riské pran zot pou fer sa légzèsis? Wi, ben la nou pé travay dépi Zanvyé nou, ou konpran? É nou annan nou ziska Vandrédi, 8 er diswar, Prézidan pou fer son lanons. So nou bezwen travay tou sa la, apre met en Bidze ansanm, pou mwan anmenn Lasanblé Nasyonal le 31 Mars. Napa létan, nou bezwen tayé. Ou kapab réasir piblik la ozordi ki konmsi nou pa pe al ganny en sok, pou pa nou donn pa tax isi ankor, whatever. Non. Akoz la, an se moman, dimoun i in panic mode, parey ou dir. Non. Parey mon'n eksplik ou, gran laliny, mon'n donn ou gran laliny. Nou napa gro gro rézèv pou nou al donn kado dimoun. Nou pou donn lasistans kot lasistans i mérité. Ou ganny mwan? É nou santi ki serten biznes pou ganny afekté. Enn an plis ki lézot. É donk nou bezwen annan en sistenm an plas kot nou donn zot serten alézman. Vous comprenez? Mon pas à cause ça, l'annonce pour faire par président de la République, moi envie faire, mais mon pas capable faire. Sitou banking, if things get worse, God forbid, eski pou annan measures in terms of mortgages, loans, interest rates ki pou change? Tout ça là, il y a en considération. Vous comprenez? À cause, il y en a qui dit oh, TVAT. Mais, à faire TVAT? Sa business, li, il prend l'argent et qu'un public pour payer VAT. Après, il prend l'argent, il paye le gouvernement. Mais ça, l'argent, il pas son business, ça. Il a l'argent, ça dit monde qui donne li pour lui payer. So, il y en a un grand risque, il n'est pas pour tirer VAT. Vous comprenez? Pareil, les autres ils demandé. Mais nous, nous pareil pour considérer les autres quelque chose qui plient uniforme, qui touchent plus du monde, qui en a un sens pour aider du monde. Et oui, si vous êtes capable, et nous en discussion, la Banque centrale, avec tout le monde de la Banque commerciale, pour regarder qui manière nous à l'aise, donner un moratoire, le paiement loan et l'intérêt, tous les deux. Hein, pareil qu'on est dans son CAPEX avec l'intérêt, pour regarder si nous avons différé pour combien de temps, lesquels qui pourraient absorber tout ça là, mais tout ça là pour sortir de Warsaw, bien patienter un petit gain. Et dans sa rencontre économique State House après-midi, tu aussi un représentant ministère de l'Emploi, secrétaire principal pour l'emploi, Jules Baker, il dit que virus COVID-19, il y en a et pendant l'effet de l'emploi ici et risque redundancy, surtout dans le secteur privé il a. Et ministère de l'Emploi il dit qu'ils ont pu faire sortir une notice pour bon endroit travail et donne autres bonnes directives qui moyen pour assurer protection travailleur, surtout bon endroit travail qui plie d'un risque. Et là, il y en a certains travailleurs l'hôtel qui expriment l'inquiétude après sa bonne cas confirmé. Depuis semaine passée, nous avons une quantité de conseils par bon employé qui peut contacter nous pour demander nous, qui procède qui plan gouvernement, regarde si jamais y arrivé, qui y a un massive redundancy. En effet, plusieurs sujets nous avons discuté aujourd'hui avec le président, qui nous met à l'attention président, qui dans l'éventualité, sa situation escalade, que nous devons faire. Et redundancy, et nous advise président de bonne situation, bonne conseil qui peut intervenir par différents secteurs de l'économie. Et le président donne nous direction qui la prend en considération sa bonne conseil qui nous avons mis devant. Et avant le 31 mars, il peut faire une annonce publique, la stratégie que nous proposons pour assister et pour aussi réduire la possibilité qu'il y ait une mass redundancy dans ce secteur. Nous avons cette application qui vient devant nous. Nous avons qui fini ce petit autres request pour demander permission pour faire redundant. Mais ouais, pour gagner assister là en ce moment, moi je suis content qu'il est temps de finir gagner en considération parce qu'il y en a qui pour besoin peut venir. So, nous plutôt nous prenons une décision plus collective, nous assisons, nous évaluer la situation bien à cause du fait qu'arriver over le week-end et là nous avons dit quelle qualité l'intervention que le gouvernement peut prendre vis-à-vis pour assister ce bon monde. Nous n'avons pas un plan provisoire qui est là pour bonne situation. Comment nous pouvons follow coronavirus for a while là? Oui, il faut calculer pour dire budget supplémentaire, il y a besoin de la Côte National Assembly. Et partir de faire gouvernement, partir de faire provision de budget pour assister et nous pas connaître qui dans plaie qui pourrait affecter. So, l'effet reste que nous fait gagner informer over the week-end qui n'en a car qui n'arrive celle et il en a conseil employeur et moi crois là le moment approprié, nous avons assisté bon business côté nécessaire. On a décidé que nous avons discuté. Un qui m'a un parent qui est affecté, qui a besoin qu'ils autres travaillent, surtout dans le secteur privé. Encore, ce qui nous besoin de faire une statistique sur RCS pour nous voir exactement qui quantité de parents, en termes de consultation, hein, qui quantité de parents que nous respectons pour gagner qui pourraient affecter. Ça y inclut aussi le gouvernement. Et le gouvernement, il y a des mesures nécessaires qui pour assister les parents, surtout les parents qui travaillent dans le département gouvernemental. So, pour privé, nous pouvons travailler une stratégie pour nous guetter. Par exemple, un autre sujet que nous avons discuté aujourd'hui, il y a un travailleur qui est dans quarantaine pour 14 jours. Ça aussi, le gouvernement prend en considération, une décision qu'il prend, il dit que tout employé pour payer les bandits 14 jours, après ils peuvent claim back au gouvernement, the whole 14 days, pour être capable ça. Et le gouvernement peut absorber ça pour qu'un travailleur qui est déjà dans la quarantaine ou soit qui peut aller dans la quarantaine, le gouvernement peut prendre en considération pour ça. En lòt sizé ankò ki'nn ganny diskité i sick leave. Par egzanp, nou pa konnen, nou nan diskisyon avèk komisyonnè pou lasanté, nou pa konnen egzaktéman ki kantité létan ki en dimoun. I depan lo lékor dimoun, kantité li pou byen. En lòt kèksòz ankò ki nou'nn di, nou pou pran an konsidérasyon sick leave. Both from en pèspektiv travayè é osi pèspektiv anplwayè. Pou le moman, pou anplwayè, nou'nn di nou pou, konmela anplwayè pe ganny refund sick leave 15 zour. Nou pé di non, anplwayè pou ganny refund sick leave 30 zour prezan. Évalyé sityasyon dan sa semenn ki pé vini la pou nou vwar é apwé nou pou pran en désizyon en peu plis stratézik an tèm lenpak sick leave ki pou annan. Nou pé al revwar sa lalwa Unemployment Relief Scheme. Lalwa Unemployment Relief Scheme i ganny limité avèk bann dimoun ki en pti pé challenge. Par egzanp, bann dimoun ki bann pwoblèm social use, bann dimoun ki dan drog, bann dimoun ki annan pwoblèm dizabilité. Nou pé al extend URS pou bann dimoun osi, pou bann dimoun ki si zanmen i arivé ki zot ganny fer redundant, pti konman gro ki zot fer redundant, gouvènman bezwen go back to Lasanblé pou al demann Lasanblé pou revwar Unemployment Relief Scheme Act pou extend son scope. Paski son pou fer si ki annan sifizaman bidzé available pou kapab asisté bann dimoun ki pou kapab, ki pou napa en lanplwa ziska ler ki dan alternativ. Nou mazinen, Bondyé pityé, ki sa sityasyon ka rezoud, i ava ka ganny rezoud dan sa prosen 4 mwan ki pe vini. I annan plan pou fer mass redundancy. Eski i annan bann lorganizasyon gouvènman tou parmi? Non, nou pa ankor ganny nanyen avèk depatman gouvènmantal, me solman parey ou konnen, nou annan en kominikasyon avèk Air Seychelles ki'n dir nou koumsa pou dir zot bezwen pran bann desizyon. Napa airline, so ki pe arivé, nou pe travay tré pros avèk Air Seychelles pou nou vwar. Mon pa kapab dir osi pou annan redundancy dan Air Seychelles, me solman nou pou advise Air Seychelles lo ki bann mezir ki lalwa i fer provizyon lo la, ki zot devret kapab apliké. Me dan nou lalwa, pou le moman napa posibilité pou work at home. E sa i en sizé ki vreman entérésan ki'n ganny diskité. Nou pou pe travay ansanm avèk la Bank Santral ki'n tonm dakor pou travay avèk nou pli imedyatman pou nou rod pli bon fason ki mannyer nou kapab. Pa tou dimoun ki kapab travay work at home. Ou konpran? I annan serten kategori dimoun ki ou pa bezwen zot dan biro imedyatman. Sa osi, nou pou sey entrodwir en work at home scheme kot nou kapab get bann kriter. Par egzanp, si ou work at home, é eski ou pou ganny péyé ou full saler? Dezyèmman, si ou pe work at home, eski ou annual leave pou marsé? Ou konnen ou pou seye, ou pe monitor ou prop lékor, ou konnen anba lalwa ou annan ou 1.75 konzé dokter. Tou sa nou bezwen fer si nou ganny li byen. Dan sa rankont State House, reprézantan sekter privé, chairman Lasanm Komers é Lendistri SCCI, Oliver Bastien, ti la, kot in met ofé Prézidan Danny Faure bann défi ki sa sekter an sé ki konsern viris COVID-19. Apre sa rankont, sekréter prensipal pou lagrikilti, Antoine Marie Moustache, anonsé ki Sésel pe regard dan posibilité pou enport manzé sorti dan larezyon, par egzanp Maurice é Kenya. In osi dir ki sekter lagrikilti, i annan stok langré, legren é latizann pou bann zannimo laferm pou 3 mwan é ki sa sekter in fer provizyon pou enport plis ki kapab diré pou omwen 6 mwan. E Imigrasyon ek Léta Sivil li in anonsé ki sa fre GOP R2000 pou bann travayer etranzé 12 an é plis dan péyi ki'n pran léfé le 1er mars pou prezan ganny anvoyé pou le 1er septanm é bann lorganizasyon ki'n fer péyman pou sa mwan pou ganny ranboursé zot larzan. Nou pou retourn lo konsern SCCI lo lapar sekter privé o sizé fre GOP é lenplikasyon lagrikiltir dan kad plan pou zer sityasyon avek COVID-19 dan nou bilten demen. Dépi ozordi, bann lékol Léta é privé dépi lakres ziska segonder in fermen pou 2 semenn. Sa konman en mezir prékosyon pou ki sa viris pa propazé. Me dépi bomaten, in annan rapor ki en kantité étidyan pa pe resté kot lakour, zot pe déplasé. Dr Gédéon i demann paran pou asiré ki zot zanfan i resté kot lakour. Nou pa happy ki mannyer bann pe marsaye partou. So sipoze nou ganny en urgent off sa 2 semenn pou zot reste dan lakour. Pa al marsaye an vil, nou bezwen lapolis pou al fer zot sorti dan landrwa piblik. Zot pa pe malad zot, zot pa malad zot, me selman nou tir zot an sirkilasyon pou zot kapab reste dan lakour pou nou kapab fer louvraz pli fasil. So bann paran, kontrol zot zanfan dan lakour, i annan ki anbark dan bis, zot pa les marsaye. Zot dan lakour pe study. À cause de l'école, il y a temps l'école là. Il pas fait tout arrêter d'apprendre le temps ça qu'on donné. Nous continuons à apprendre. À cause plus tard, pas de vacances, le ministère de l'Éducation, il risque de décider, vacances pour venir plus courtes, ça des semaines qui viennent là, ils viennent de vacances. So, vous supposé peut travailler, pas payer assister ou bien faire gaspiller ça le temps. So, parents de façon pour coopérer avec nous, pendant ça le temps qui est difficile, qui nous besoin de coopération de tout le monde. Suivant l'annonce qu'il y en a 10 monde qui ont testé positif avec virus corona ici Seychelles, il y en a beaucoup de monde qui peut acheter quelque chose plus que l'habitude pour les autres stocker. Ça n'est pas juste une commodité dans la boutique, mais aussi applique pour gaz cuit. Nous, l'équipe, une passe côté quatre stations pétrole bon matin pour regarder un peu situation et tous les quatre stations que nous passé, nous avons dit que la majorité de stock gaz est fini hier à cause d'une grande quantité de monde qui vient acheter gaz beaucoup plus que l'habitude, surtout pour un dimanche. Là, nous arrivons à la station pétrole Victoria North, île du Port, c'est qui peut remplir sa tank gaz LPG qui basé côté sa station même à cause depuis hier bon matin, la majorité bonne bouteille gaz côté sa station est fini vide. La situation, hier, c'est vraiment busy. Hier bon matin, quand il y a il y en a qui ont acheté 4, il y en a acheté 5 bouteilles qui pas d'autre l'habitude. Qui après, il y a un certain l'air que nous short avec gaz, côté gaz infini, nous devons faire d'autres comprendre pour dire infini. La bon matin, nous besoin faire CPEC pour refiler encore pour nous remplir, pour nous oui, faire du monde. Alors, dis-moi, CPEC qui vient refill aujourd'hui, quantité de fois qui CPEC qui refill des semaines? Vraiment, il refill des fois, parce que ça, nous refill jeudi, nous commençons plus vendredi, mais by week-end, il finit, ça consomme, nous supposons aller jusqu'à mardi, mais là aujourd'hui, depuis hier, il finit. 12 kilos, 10 kilos, après 9 avec 7 kilos, il finit plus vite. Bon, tu as dit, bon client, pas besoin de panique à cause de gaz pour tout le temps, non, c'est pas là, il y a une réserve, nous achetons avec les autres, là, nous refill, après nous remplir, pas besoin de panique pour tailler, parce que la quantité de gaz tout le temps, il n'est pas facile pour manquer. Nous aussi parce que station pétrole Victoria South, Roche Caïman, quand là nous arrivé, il y a un pick-up avec bonne bouteille gaz plein qui bon travailler petit peu dessaser pour prendre bonne qui vide pour la avec. Mathieu Mélanie qui travaille contre sa station pétrole, il dit qu'ils ont gagné beaucoup plus de monde qui l'habitude qui ne vient acheter gaz cuit manger hier. On passe là. Pour matin on vient tout 9h30. Et ça gaz c'est supposé là jusqu'à aujourd'hui bon matin. Bon matin pour nous faire la. Nous aussi parce que station pétrole Pointe la Rue au bord airport, côté là-bas aussi bonne bouteille gaz 12 et 5 kilos tin fini depuis hier à cause plus de monde qui l'habitude vinn acheter gaz. Le côté station pétrole en Royal depuis samedi soir la majorité bonne bouteille gaz tin fini qui pas l'habitude. C'est pas qui dit qu'il pas nécessaire pour dire moun inquiète pour acheter bonne bouteille gaz en grande quantité à cause de assez gaz pour fournir pays pour sa prochain 6 mois. Nous stock gaz de pays aujourd'hui, la valeur de 2 mois et demi. Et week-end qui peut venir là, nous avons un tanker qui peut venir amener gaz et là pour remplir nos tanks, nous prenons pour la valeur 6 mois. Ça veut dire nous avons si tout le monde public qui nous a assez stock LPG, il n'y a pas aucune nécessité pour qu'un monde à l'acheter gaz. En plus qu'ils ont devrait, nous nous réaliser pour dire pendant le week-end qui est passé, il y a des gens qui n'ont allé, qui n'ont acheté une nouvelle bouteille. Pas même pour se remplir peut-être une bonne bouteille vide, mais pour acheter une nouvelle bouteille pour garder stock. Et les autres peuvent faire ça, ils peuvent faire finir stock la station. Et les autres peuvent empêcher l'autre monde qui a besoin d'une bouteille gaz, qui peut-être il peut entrer dans un flat, il peut entrer dans un nouveau la case, il a besoin d'une nouvelle bouteille pour les gagner à cause de mettre stock côté autres. Et nous, nous pouvons dire autres comme ça pour dire il n'est pas nécessaire pour faire ça, c'est PEC. Il y en a plus que 100 000 bouteilles de gaz de circulation et nous remplissons nos bouteilles tous les jours. 35 ans, c'est PEC fournit l'énergie dans le pays. Jamais il y a une raison que tu n'as pas aucun fournissement, aucun produit. Et nous garantissons que ça pour continuellement les cas forward. Toujours pour faire avec CPEC, ban di moun qui n'a acheté pétrole la pompe, incapable de remarquer qui depuis semaine passée, prix carburant in descend. Ça y a cause avec sa pandémie virus corona à travers le monde, prix pétrole brut in descend considérablement et prix qui CPEC a acheté avec son fournisseur in aussi plus bon marché. CPEC depuis semaine passée peut vendre son benzine 17 roupies 92 sous qui 47 sous plus bon marché. Sa i pa alit, General Manager pou bann zafè komersyal kot SEYPEC i dir ki sa de prosen kargezon karbiran ki zot pe al aste, zot in baz li lo pri sa semenn ki'n desann vreman ba, kot pri petrol i apepre 32 dolar en barik. I dir ki sa i vedir ki zot ekspekte ki pri karbiran pou osi desann lo laponp pou sa de kargezon ki pe vini byento pou ziska an Me koumsa. E alor, sa i en benefis ki nou pe pas avek konsomater e nou bezwen mazinen ler i annan sa rediksyon, toultan nou bezwen mazin striktir nou pri petrol lo laponp. Nou mazinen poudir ozordi pri R17.92 e ladan nou pri ki nou'n pey nou fourniser i R6.59. Savedir i 37poursan sa pri. E still Gouvernman i aplik R8.58 tax e ozordi sa tax i 52poursan nou pri petrol. E apre nou annan nou margin ki SEYPEC i mete koman son margin, son profi ki i share, i partaze avek operater stasyon petrol. E sa margin li i R2.75 kot SEYPEC li i donn 85 sou avek sa operater e R1.90 SEYPEC i gard pour li, pou li kapab mentenir son loperasyon, pou li delivre fuel, enporte. Dan zanfan ki ti'n deza fer loperasyon, zot dir ou vulnerable. Ozordi mon demande akoz ki nou la. Tandis ki kot lekol Baie Sainte Anne Primer, 52poursan zanfan pa'n vin lekol e ver 11er paran ti ankor pe vin ser zot zanfan kot sa lekol. A vrai dir, moral i en pti pe ba. Teachers, e ler mon'n pas dan laklas, i annan menm zanfan ki'n dir mwan, "Miss, mon per sa maladi." Be ou bezwen boost up en pti pe zot moral, ou'n dir zot, be la nou bezwen pri bokou pou nou wè gerizon pou sa maladi. Me bomaten, i annan en kantite absan. Mon annan mwan 290 zanfan ki absan, i vin en 50poursan. E teachers osi, mon annan mwan 7 teachers, lo 26 teachers mon annan 7 ki absan la, i annan ki'n fini text mwan lo medical leave. Nou'n bezwen kas laklas bomaten, me selman la keksoz i anba kontrol. Parey lekol Mahe in fermen, be Praslin sipoze pa ankor fermen. Mon konsernan mon zanfan, vi ki i ankor ptipti, dan P4. Aparaman son pirat in dir mwan poudir komansman demen pa pe anmenn manmay lekol. Alors in fini tir son zanfan lekol, mwan osi mon deside vin sers pou mwan. Akoz mon pa konnen ki pou arive pandan lazournen, mon tann dir sepa i annan teacher ki ti lo avyon. Anyway, dimoun i la pou koze, solman mwan mon pa konnen. Solman pou prevansyon, mon deside vin sers mon zanfan, mon ava kit li dan lakour ziska further notice. De son kote, Minister Ledikasyon in dir ki zot swiv konsey ki Minister Lasante i donn zot si pou ferm lekol ou swa non. Me i annan koze deor pou dir ki Minister Ledikasyon i annan posibilite ferm tou lekol lo Zil Pros demen. Minister Ledikasyon e Resours Imen in dir ki zot dan diskisyon serye an se ki konsern kontinyasyon ledikasyon bann zanfan pandan sa sityasyon COVID-19. Zanfan pou reste 14 zour kot lakour e minister i ankor pe diskit lo bann mwayen ki zanfan i kapab ganny zot leson kot lakour. Par kont, International School in dir ki deza zot in met an plas tou bann mwayen atraver internet ki zanfan pou servi pou kontiny zot letid pandan sa 14 zour ki zot pou kot lakour. Nou lekip ti al fer en pti letour pou vwar en pe sityasyon. Labitid kot baro lekol Mont Fleuri ti vwar plizyer transpor kor pe monte desann pou anmenn zanfan lekol e menm dan parking ti pou preski dir plen. Ozordi bomaten pa ti leka, tou ti trankil. Plaisance Primer ti parey, baro fermen, en pti vire kot lekol Eksepsyonnel ki lanmenm dan zanmirant, ankor ti napa personn apart sekirite e zis akote lakres osi ti vid. Plaisance Segonder, enn de pti tapaz, me kantmenm sa baro ti fermen. Sete plito bann travayer konstriksyon ki ti pe fer bann pti renovasyon. Lo kote lekol prive, International School in dir ki zot in travay lo en fason ki zanfan pa perdi dan zot letid. Terence François i depite sa lekol. In dir zot pou servi diferan form teknolozi tel ki Zoom e lezot. E bann teachers ti deza okouran kot zot ti ganny dir, at least komans prepar pou travay pou 2 semenn. E an menm tan, nou bann mazorite, nou bann teacher segonder i tre familye avek Google Classroom akoz abitye servi sa platform whenever pe donn bann extra work manmay pou fer kot lakour. Ou byen bann travay ki'nn ganny fer pandan lazournen, si manmay pa'n fini, nou bann teachers i poste lo Google Classroom. So tou nou bann etidyan segonder zot familye avek Google Classroom, so i pa tro en gran issue pou nou. Par kont, nou annan nou bann manmay primer, Year 5, Year 6, zot osi familye en pti pe avek Google Classroom. Me selman la nou pa, nou bann teachers avan pa ti neseserman en keksoz ki zot bezwen poste lo Google Classroom. Me depi i annan 2 semenn depi ler nou pe komans prepar zot en pti pe pou kapab servi sa platform ki zot kapab poste leson pou zot bann zanfan, bann preparasyon. E definitivman zot pou servi sa, tou nou bann etidyan from Year 5 to Year 6, zot deza annan zot email address ki zot pou kapab servi lo Google Classroom e bann paran osi in ganny enformen lo sa. Nou pe osi regard posibilite sa semenn ki pe vini, si nou kapab fer nou bann etidyan ki dan Year 3 avek Year 4, pou zot osi ganny zot email address e an menm tan pou zot kapab servi sa platform. E pour le moman bann ki dan nou bann manmay Year 1 up to Year 4, nou pe anvoy travay atraver emails. Kot ISS, tou nou bann paran i annan email address. Apard bann lekol formel, i osi annan bann sant ki vey zanfan e zot pa'n ganny okenn direktiv ziska prezan. Kot Daycare Sunflower Plaisance, tou bann pti transpor dan playground ti byen plase dan zot kwen. E an dan sa sant ki son kapasite i plis ki 80 zanfan, selman 8 a 10 zanfan ki ti prezan. Mwan, akoz sa viris ki annan la deor, en ta paran pa pe pran risk pou anmenn manmay. La dan nou laklas i sipoze annan 30 manmay, i annan zis 8 manmay ki'n vin lekol. E mwan mon krwar ti zisteman pou fermen akoz paran i per. Mwan osi mon annan mon piti, vreman per. Nou pa konnen, nou pe esper desizyon ki ka arive. E petet la ki bann pti prekosyon ki zot pe pran ek sa pti group ki zot deza annan? Dan sa 8 la nou ganny demande pou lav lanmen, pran byen prekosyon, steriliz lanmen manmay byen, pran byen swen ek zot. Mont-Fleuri Daycare osi, pa bokou zanfan ki ti'n vin fer lazournen labitid. E Miss Stella Marie in dir ki en kantite paran in montre konsern, me li i pe swiv bann direktiv sorti kot minister. Mwan mon ouver akoz lenstriksyon ki nou ganny par Minister Ledikasyon i dir daycare i ok, i run. Me solman i annan paran ki'n deside pa anmenn zot zanfan, mon dir zot i ok. Mon napa problenm ek sa, me sa ki anmennen mon resevwar zot. Eski pe swiv bann lenstriksyon parey minister pe dir, lav lanmen souvan? Sa i en keksoz depi toultan nou pe servi, nou pe fer. Lav lanmen, sak fwa nou tir en pampers, sak fwa zot fini servi, sa toultan mon met devan zot. Me solman la zis se lenstriksyon ki mon'n sanze, mon'n rod haki wash hand akoz napa sanitizer laboutik, mon pa pe gannyen. Mon'n rod olive oil ki lav lanmen avek. Mon'n fer bless ki tou mon staff, tou mon zanfan pe servi sa, lav lanmen apre swiye. Lav lanmen anba tiyo, swiye prop. Se sa lenstriksyon ki en pe mon'n sanze. Me solman apre tou keksoz i ok, nou abitye, nou pas Dettol, tou sa, nou dezenfektan tou nou landrwa tou le bomaten, zouzou nou dezenfektan tou le bomaten. Nou pe servi nou menm routin ki nou ti pe servi. Lo kote Lazans Swen Lasante, zot in mont bann latant ki pou servi pou fer bann triyaz parey ti anonse dan konferans lapres. Sa i kot Sant Lasante English River e Casualty, dapre lenformasyon, zot pou komans servi sa bann latant demen. E i annan Liniversite Sesel, UNISE, ki'n anonse ki pe ferm son day campus pou en semenn apartir ozordi. Dapre servis ladministrasyon UNISE, zot pou kontinyen letid a zistans atraver internet. Bann etidyan pou ganny kontakte par zot bann lenstrikter pou sak program spesifik pou fer bann laranzman. UNISE in dir ki pou kontakte etidyan zis atraver zot ladres email UNISE akoz zot pou fourni bann mizazour zis atraver sa bann ladres. E zot in dir ki ver lafen sa semenn zot pou fourni en mizazour. Servis Zidisyer in anonse ki tou bann lakour e tribinal pou reste fermen pou 2 semenn apartir ozordi. Zidisyer in dir ki selman laranzman pou fer pou anmenn tou bann ka rimann ou irzan kot bann lakour e tribinal kot Palais de Justice. Zidisyer in osi demann bann dimoun ki servi lakour e bann avoka pou zis vin ankour selman si i vreman neseser. Zot in dir ki tou bann bann ka pou ganny anvoyé é tou dimoun a ganny enformé apwé. Bann politisyen senior sorti dan lé dé parti prensipal inn demandé pou ki i annan linité pou éd péyi travers sa kriz viris korona. Dan en interview, sa bann manm inn kondann bann latak personel ki annan motivasyon politik lo bann zofisyé lasanté. Zot dir ki la i sa moman pou met diferans politik de koté é donn en koudmen. Nou konman en parti politik, nou ti'n deza konmans fer serten desizyon vizavi serten aktivite ki nou ti annan, baze lo advice ki nou ti pe gannyen, lo bann lenformasyon ki ti pe sorti from Departman Lasante, sirtou lo kote Public Health. Nou'n cancel serten events, zisteman pour sa rezon. E sa i montre ou nou commitment osi pou set aside bann diferans, pou nou pa fer travay politik ki souvandfwa i anmenn en kantite dimoun ansanm e kapab poz en danze pour popilasyon. E se pour sa rezon ki lenportans la i lo tou konsiderasyon politik i ganny met akote e konsiderasyon pei e byennet pei i ganny met an avans. Lo en sityasyon koumsa, mon krwar i pa pou difisil pou nou annan en lapros kot linite i pas premye. E mon pa krwar i en size pou fer politik avek. E nou sertennman devret met diferans politik lo lezot size de kote pou nou kapab deal avek sa. Akoz sityasyon COVID-19 dan péyi, Komisyon Éléksyon pe aret tou son servis anver son bann konsomater, anver manm piblik. Sa i an relasyon avek lanrezistreman voter, sanzman ek verifikasyon bann non lo rezis voter. Me toudmenm voter dimoun i ankor kapab tyek zot non lo rezis voter 2019 atraver nimero 9600. In annan en aksidan lo highway Roche Caiman apwé midi, sa ki ti'n blok sirkilasyon trafik pou en pe létan. De dimoun in admet lopital. I annan laksidan enpresyonnan ki'nn ariv lo semin Roche Caiman. Trwa loto inn enplike dan sa aksidan e de dimoun inn gagn blesé. Dapre bann temwannyaz, en loto ki ti sorti Eden Island ti perdi kontrol pou ariv lo lot kote semin. Nicolas Payet ti driver dernyen loto, ankor dan sok, inn rakont ki mannyer sa aksidan inn arivé. Mon ti pe monte, sorti lo Shell. By the time ariv la, mon war sa Castrol ver sorti direksyon Eden, pe desann. Ler i ariv la, la deryer la. Ler i ariv la, mon war son larou deryer pe kit later, kote gos, kote drwat, i pe zige. Pe zige gos drwat, gos drwat, gos drwat. Mon'n arete. E ler mon arete, i annan en Picanto par devan li. Mon war li zige, tap ek sa Picanto, son deryer i mat anler. Mon'n arete net. Mon war li pe vin direksyon lo mwan, mon'n sey, mon ti'n arete konpletman, mon'n sey bouz premyer, vir volan, mon sey say zot, me ler mon kalkil sa, in tro tar, in fini bat lo mwan. Bat lo mwan, trenn mwan par kote, net. Tou lede in fini kraze. Erezman mon ti la, sansan ki'n end up dan pe dibwa tou lede. So that's it. E apre, dimoun ki ti dan sa de loto, ki mannyer? Bon pe dimal, bon pe dimal, blese partou lo zot. Mon pa konnen si in perdi kontrol son loto si kwa, me selman bon pe dimal zot in gannyen tou lede. Ki lanbilans in pran zot, in al avek. De dimoun inn ganny admet lopital e enn ladan i dan en leta grav. Konsernan Nicolas Payet, i ti'n repran son loto e kontinye son larout. Syantis dan lekspedisyon konzwent Sesel-Maldiv pou byento ganny plis lenformasyon byolozik lo montanny volkanik dan lanmer Sesel e Maldiv an servan en soumaren. Bato ki pe al fer sa lekspedisyon, DSSV Pressure Deep, i an se moman dan por pe prepare pou son vwayaz. Sa lekspedisyon pou ale pandan 3 semenn dan lanmer dan nor Sesel. Bato DSSV Pressure Deep pe kit Sesel sa mardi 17 mars par nor avek Bird Island pou konmans en lekspedisyon kot pandan 3 semenn, bann syantis pou etidye bann lespes ki viv dan zalantour bann montanny volkanik dan lanmer Sesel ek Maldiv. Sa bato ki ti arivé isi dimans pé fè préparasyon nésésè pou sa vwayaz kot i pé pwan lékipman, lékipaz é lézot pwovizyon. Pou annan omwen 48 manm lékipaz abò, bann syantis Nekton é Linivèsité Oxford sòti Langlétè é lézot sòti dan plizyè landwa atravè lémonn, enkli Sésél, bann teknisyen é medya entènasyonal. Sa bato i ékipé avek en soumaren ki kapab pran en lékipaz dé dimoun. I pou desann en fondè ant 2000 a 5000 met anba lanmè pou étidyé bann léspès ki viv otour bann montagn volkanik dan en landwa ki apel Coco de Mer Limit, pros obor Bird Island. Our goal is to try and gather as much actionable data, which is environmental, it's about water chemistry, it's geophysical data, to inform the sustainable management of the waters around Seychelles and the Maldives. We also have something called midwater BRUVS, so we can look at what's happening in the midwater section. With the pelagic animals, your big pelagic animals could be whales, tuna, that kind of thing. And then we have nets, so we can do some zooplankton research. It's the base of the marine food web, which is on the surface, so we use that for surface waters. And then we have something called a CTD, which is for researching water chemistry, conductivity, temperature, depth, and a range of other chemical parameters. Lenfòmasyon ki ganny ranmasé atravè sa resers, sa va édé lotorité séselwa détèminen ki mannyè i pou antreprann bann mézir konsèvasyon é fason pou pli byen zer sa bann landwa. Sa, i lefet ki bann tel lanvironnman i atir en kantité léspès maritim kot i annan en kantité ki andémik dan bann lokasyon endividyel. Pour la, pour le moment, nous n'avons pas grande information dans la bonne location. Donc, premièrement, nous avons un plan, par exemple, nous avons fait un Marine Special Plan, un plan pour nous user dans entier, qui éventuellement peut être à 30% protection. Donc, ça, l'information que nous pouvons gagner là-dedans, et pour gagner ajouter dans le plan. Et once nous avons l'information aussi, nous pouvons décider aussi si sa bonne location mérite protection. Ou aussi, il est capable d'avoir l'information qui pour donne plus aperçu en termes de ressources, par exemple la pêche. Hein? Par exemple, ça, Coco de Mer Ridge, tout le temps, parfois, ben pêcheurs dit qu'il y en a un certain potentiel pour la pêche possiblement. Mais à cause vraiment loin. Mais avec l'information donnée qui nous ramassée, nous avons fait plus bonne décision et l'autorité de la pêche aussi, il a fait plus bonne décision si pour encourager sur l'exploitation dans sa bonne areas qui nous peut causer, qui est beaucoup plus loin avec Mike. Pandan sa 3 semenn ki zot pou dan lanmer Sésel, avan al Maldiv, bann syantis pou pas an mwayenn 6 a 10 tan anba lanmer. Parmi Ishina Talma, en syantis séselwa ki pé travay konman kòdinatè pwogram lasyans pou Nekton pandan en an. Shina ti'n déza partisipé dan premyé ekspédisyon ki ti fè dan zanmirant Aldabra lannen pasé. La, i pou vin parmi bann premyé aquanaut dan lémonn pou al dan bann rézyon pli kré dan Loséan Endyen. Mon ti ka dive dan lanmè pou Aldabra é sé enkwayab, pou dir lavérité, akoz tou keksoz i silans, apwé zis ou war pwason é ou desann dan pwofondè ki zanmen ou ti kwa ou ti kapab desann ladan. So, i en eksperyans ki pou resté avek mwan pou mon lavi antyé é mon kapab imagine ki sa enn pou parey akoz sa lot mon ti desann ziska 120 met é son diferans konplétman, konmsi konplétman diferan. Ou a diré ou pé al dan léspas. So sa enn la, kot létan ou desann pli fon, napa lalimyè, lalimyè i sanzé, so it will be en diferan eksperyans. Sa lekspédisyon pé kout anviwon 5 milyon dolar é Sésel pé kontribié anviwon 22 000 dolar. Vizitè manm piblik ki al lotel Double Tree sa semenn pou kapab aprann plis lo distrik Takamaka kot sa lotel i sitié, sa atravè en lekzibisyon apélé Takamaka Hier et Aujourd'hui. Sa lekzibisyon i tonm dan kad bann aktivité pou konmemor 250 an dépi larivé bann premyé zabitan Sésel. I en partenarya Board Tourizm, komité ki pe organiz bann aktivité dan kad sélébrasyon 250 an, lotel Alamanda é ladministrasyon distrik Takamaka. Dé Takamaka, nou kontan kanmarad amor. Sété dan latmosfèr poétik dirizé par zabitan Takamaka, M. Vincent Miliris, ki osi en poèt rénonmé, ki kou danvwa pou sa lekzibisyon Takamaka Hier et Aujourd'hui ti donné. Et l'exhibition portrait et dessin qui retrace l'histoire de sa district au cours de sa dernière 250 ans, depuis 1770, quand civilisation Seychelles a établie. Mais l'histoire du district Takamaka est elle-même un petit peu plus profond. Depuis de bonnes années 1600, quand sa district a son nom après bon pied Takamaka, et aussi un peu plus devant de bonnes années 1800, quand l'histoire de sa district est associée avec l'histoire de l'esclavage, quand certains esclaves tchalkassiers étaient même suicidés au glacier Maravi. M. Milius est un bon organisateur principal de l'exhibition qui dit qu'il entre très bien dans la célébration de 150 ans. Il y a un rumeur, ou soit il y a un rapport qui, comme quoi il y a beaucoup de trésors qui ont été découverts ici, la communauté, là en ce moment. Et puis, si nous allons à il y a une vieille l'esclave. Et tout ça, là, il montre que Takamaka, il forme partie de l'histoire intégrale de Seychelles. Et pour célébrer Seychelles, ou pas pour partir Takamaka. Sans l'exhibition, il aussi valorise les habitants Takamaka, en même temps qu'il célèbre les contributions qui sont faites envers sa district en 1960 et aujourd'hui. Ça inclut l'histoire de l'administration de sa district et son bonne infrastructure par école garde qui est sur le plateau bord la mer, quand à présent n'a pas essayé la trace qui restait. L'histoire de l'école Takamaka et aussi l'église Marie-Madeleine. Bon décès de cette exhibition fait par artiste renommé Aristide Libanotis. Les types lancent l'exhibition, chef exécutif STB, Madame Sharon Francis, qui encourage tout bon l'hôtel à travers le pays pour supporter la bonne communauté de sa célébration de 150 ans. It is a year where the focus will be about discovering more of our soul. Our district across Mahé, Praslin and La Digue have a lot of untold stories. Beautiful stories. Whether it tells joys or sorrows, the important thing, it is those stories that have shaped our neighborhood, our people living there, and which has given us all proudly our identity. We should be happy to tell the world about it. Madame Olga Gatine, 87 ans, est une bonne habitant qui contribue beaucoup d'idées envers cette exhibition. Tout quelque chose de changé, sur moi, Takamaka, c'est Takamaka, mais il y en a tout le temps sur moi. Cérémonie lancement de l'exhibition qui pourrait rester ouverte pendant une semaine, qui aussi marquée par une célébration culturelle comme la danse par groupe l'héritage Takamaka, la poésie et romance. D'abord l'année qui passée, la prose travail social in sanzé, formation professionnelle in permet travailler social gagner plus connaissance concernant bonne méthode, cadre théorie pour aider à intervenir dans la vie du monde pour capable influence changement. Ministre responsable pour les affaires sociales, Mitzi Larue, qui dit ça dans son message pour la journée travail social. Il dit qu'il parlait n'oublier qui travail social. Il pas simplement donne conseil, mais plutôt une profession basée sur connaissances et ça il fait une nécessité pour bonne évaluation et pour prendre décision basée sur l'information crédible et avec sa bonne valeur personnelle et professionnelle, il est capable de réduire dépendance sa bonne du monde qui autres peut donner l'assistance et faire autres gagne bonne compétence pour voir solution pour bonne l'obstacle. Et ça, c'est dernier incisé dans nos bulletins pour tantôt. Pour terminer, je rappelle un point principal. Il y a un quatrième du qui a testé positif avec virus Corona 19 dans le pays aujourd'hui. Et à partir mercredi, étrangers sortis l'Europe, la Réunion et Mayotte pour n'a pas droit entrer Seychelles. Et c'est Seychellois qui peut entrer pour besoin faire 14 jours dans quarantaine. Forum State House en relation avec sa situation Corona. C'est qui dit qu'il y en a assez gaz dans son stock pour fournir pays pour encore 6 mois. Et STC, plus grand importateur commodité essentielle dans le pays, aussi réassis public qui ont un stock marchandises pour plusieurs mois. Face à la situation virus corona, politiciens signalent les deux partis politiques principaux du pays, US et LDS, ils lancent l'appel pendant plus l'unité et condamnent l'attaque personnelle avec motivation politique, le travail la santé et il y a une exposition scientifique qui peut le faire pour la première fois dans nord, la mer Seychelles, pour étudier les différentes espèces qui vivent dans nos montagnes en bas de la mer. Et c'est là qui bulletin terminé. Merci pour l'attention et bonsoir.